O Lord, my God, when I am awesome wonder, consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder. Thy power throughout the universe displayed. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, My God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Talofa Maualaivao, Ioane Viliamu le lua. Malo le soifua, malo le soifua maua i lau afioga ma le faletua ma le nofoa-alo. Ia, faatalofa atu i lenei foi tausaga ua toe faaopoopo e le Atua i lou soifua. Tele ni tausaga e 85 ua e aulia mai. E ui lava ina i ai ma'i o le tino ma aafia i faafitauli o le olaga nei, ia ae faafetai i le Atua maualuga pea lona alofa mo oe. E le gata ia te oe, ia ae faapena ia Helen ma le fanau, ia mo tatou aiga uma lava. Faafetai o le viiga lava lea i le Atua pe a maua pea le sologa lelei, ia ma toe faaopoopo mai nisi tausaga. Faafetai mo galuega lelei e faaaogaina ai pea le soifua, mai lava i le taimi o malosi, ia seia oo mai lava i lenei taimi, ia tatou te le i manatu tatou te ola faaumiumi faapenei, ia a o le Atua ma Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua maua ai pea le faaopoopoina o aso o le tausaga o le olaga ma tatou mafuta ai pea ma nai o tatou aiga ma nai o tatou fanau. Ia o le tatalo ia maua e oe se aso soifua fiafia, viia le Atua ma faamanuina Lona Suafa Paia ona o le tele o Lona agalelei. Leai aso tatou lelei, faafetai i le Atua i tausaga e tele o lo o foai mai le mafaufau ma le ola ma fai ai galuega lelei mo tatou aiga i lenei olaga. Ia ae tatou te faamoemoe pea i le alofa o le Atua, O lo o i ai le manuia e faavavau o saunia mo i tatou, tatou te toe mafuta ai pe a tusa ai ma lona finagalo. Ia faamanuia le Atua ia te oe ma toe maua pea le isi malosi ma le isi nisi tausaga lelei. Ia tatou toe feiloai ai i se aso pe a tusa ai ma lona finagalo. A o alofaaga mo lou aso soifua ma ia te au ma le fanau i Niu Sila nei, ia talitonu faapena foi le tatou aiga uma lava o lo o taape maumau i so o se itu o lenei lalolagi. Ia, soifua ma ia manuia, alofa tele atu. Tumau pea le viiga ma le faaneetaga i le Atua Silisili Ese, ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua aulia ai ma le manuia lou aso soifua, ua atoa i ai le 85 tausaga o le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga. Faamalo mo le galuega o lo o auauna ai mo le Atua, aemaise foi o lou tulai mai e tausi si o tatou aiga i Malie. E le faagaloina ia i matou galuega lelei sa e faia mo si o tatou aiga, ma lou alofa foi ma lou agalelei ia i matou uma lava. O le matou tatalo ia faaauupegaina pea lau Afioga i le Agaga o le Atua, ia faapea foi ona maua pea le soifua laulelei ma le soifua faafualoaina. Taunia ni aso ma se avanoa tatou te feiloai ai. Ma te alolofa tele atu ma Tuimalealiifano ma le fanau mo lau Afioga, faapea foi le faletua ia Helen ma le nofo a alo. Ia maua sou aso soifua fiafia i faatasi atu o le Agaga o le Atua. Soifua, ia manuia. Faatalofa atu uncle o lau Afioga Maualaivaoe vaeane i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso le tatou Faaola. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, malo le folau. Faafetai i le Atua ua e aulia mai le 85 tausaga o lou soifua. Ma eu le alofa o le Atua, aua e ui ina sa ponatia lau folauga i nisi tausaga ona o gasegase o le tino, ae viia ma faafetaia Lona alofa ua e aulia mai lenei aso taua, faamaualuga pea le aoina o le masina i lou soifua. O ituaso faapenei na pese ai le faisalamo. Lou agaga e e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au ia faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e e faamanu atu i le Alii. Aua foi ne i galo se mea tasi o ana mea alofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava. O le faamaloloina ou mai atoa uma. O le faaolaina mai lou ola i le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutumutivale. O le malia ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. E le faatonuina i le matupia le manaia, ae ou te manatu o lena e tatau ona e lagiina, faailoa atu ai lou agaga vivii i le Atua, ona o mea silisili ua faia mo oe le Tama. Manuia tele lou aso soifua Maualaivao Ioane. Tele nisi aso e faaopoopo e le Atua i lou soifua, tatou te mafuta ai pea e ala i le tausiga o le tatou aiga i Malie. Alofaaga o faatauoloa Maualaivao ma le fanau. Alolofa atu. Manuia. Talofa lava and a very happy birthday to our beloved and handsome Uncle John. Faafetai i le Atua ua mafai ona aulia mai le 85 o tausaga o lou soifua. Happy birthday, Uncle John. We want to thank you so much for the wonderful way that you serve God. And thank you for being a huge blessing to Jane and myself. We love the way that you serve God so faithfully and with such humility and love and care and compassion. And I thank you also for being a spiritual father and a spiritual mentor to Jane and myself. It's been a real blessing having you and Auntie Helen in our lives. And we pray that God will continue to bless you with many more years to serve Him. and to enjoy with Auntie Helen, as well as the rest of us as well, your children. So love you so much, Uncle John, and thank you for loving us as well. God bless and happy birthday again. Tofa soifua. Fa. Ia talofa lava le Afioga ma ou alaivao, viia le Atua ua e aulia mai nei tausaga e tele soifua ai lenei olaga ma auauna ai pea mo ia e le aunoa aemaise le tausia ma le vaaia o tatou aiga. Ia ae silisili ai foi le galuega pei ona lua feagai ai i totonu o Ausetalia i Saute. Mauala, avea lenei taimi e momoli faapitoa atu ai lava lau faafetai. Taimi na ou taunuu ai i Niu Sila, 1972, sa ou maua atu le tulaga o oe sa e tulai malosi e lagolagosua ia Aunty Tupe ma Uncle Faitete i le faamaopoopoina o le tatou aiga. O se aiga matagofie i lena taimi i lau vaai i le tatou mafuta, mafuta a tatou fanau. Ma e viia ai lava le Atua i lou loto aiga, tulou, ma ia aveaveai ai pea lea tulaga. Ua tatou le mafuta i le faailogaina o lou 85 tausaga, a o le tatalo ia manuia mea uma pei ona tapenaina e le fanau e faafetaia ai le Atua i lana tausiga i lou soifua. Ia ae faapea foi ona faafetaia oe tusa ai ma lou tulai i le valaau e pei ona valaauina ai oe. Ia maua nisi tausaga se tele. Faaiu atu lau alofaaga ma molimau, one of my favorite songs by Jim Reeves. May the good Lord keep and bless you. Love you always, brother. Soifua. Talofa i lau Afioga Maualaivao Ioane Viliami. Ia, moomooga alofa Tuiakafu ma nei suli uma o le tatou aiga. Alofa tele atu ia te oe tama. Tele nei tausaga ua e au i ai. Faafetai, faafetai i le Atua le alofa ia oe. Ia matou te manaomia foi lou afio mai se i tatou tafafao ma tatou mafuta. Se i tatou toe feiloai lelei, ia faamanino lelei atu lea o nisi tulaga, ae faafetai tele. Faafetai tele lava ua e aulia lenei tausaga e tele. Ia o faamanuiaga na mo oe ma le fanau ma lou faletua. Alofa atu i tatou aiga uma lava o i ina i atunuu mamao i o tou feiloai. Ia o matou alofaaga na. Ia manuia lou aso soifua tama. Pa soifua. Talofa Mauala Ioane Viliamu, faapea foi le faletua, le nofo alo, le afioga ia Punua Vosana ma Elaine, ia le fetalaiga foi ia Aumatagi Junior. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. E momoli tele atu o matou alofaaga mo oe le tama, aemaise o faamanuiaga e tele lava mo lou aso soifua. Ua atoa i ai le 85 o tausaga o lou soifuaga. Ia alofa le Tama o le lagi e faafualoa pea lou soifua, auā tiute ma faiva o lo o faaaogaina ai pea oe le Tama. Ia aemaise mafutaga ia ma si o tatou aiga pele foi i Malie. O alofaaga e momoli atu. O Taumaloto Fatalagi ma le fanau i Amerika. Seutatia Leinafo Maneru. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, Mauala Ioane Viliamu, faamanuia tele le Atua. Ia alofa tele lava mo oe, ia tofa soifua. Faatalofa i lau Afioga i le Sao o le Tapuaiga Malie, Afioga Maualalo Ioane ma le faletua. Ia faapito gafa se tala ona o le aso soifua o oe tama matua le Afioga Maualalo Ioane. Ia, ua e amuia mai le 85 tausaga o lou soifua. Malo le folau, malo le sa'i mea tupu i nai i Ausetalia, aemaise foi tatou aiga Samoa. Malo foi le tautua i le alii ma ona finagalo i le valaauina oe i Ekalesia ma a ua outou i ai. Ia manuia tele lou aso soifua, faamanuia mai le Atua toe faaopoopo nisi aso e tele aua le tapuaiga tapuaiga aemaise le galuega a le Atua. Manuia foi le faletua ma nofo a alo, manuia tatou aiga atoa. Alofa Manuala i Ioane ma le faletua. Ia manuia lou aso soifua. Faafetai i le Alii ua aulia ma le manuia. Ia faamanuia le Atua i lou aso soifua, toe faaopoopo nisi aso o lou soifua e auauna le Ekalesia aemaise le tautua o tatou aiga. Ia alofaaga na. Semikisa Maualaivao, manuia oe le tama Maualaivao Ioane, soifua. I le suafa manumalo o le tatou Faaola o Iesu Keriso, e faatalofa aloaia atu ai i lau Afioga Sao o le tatou aiga, lau Afioga Maualaivao Ioane ma le faletua le tatou tina ia Eleni. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. O le viiga e tumau pea i lo tatou Matai i le lagi, ia ua au lo tatou Atua, Atua o Malo, aiga, nuu ma Ekalesia. Aemaise o lenei aso e fitoitonu ia te oe le Tama. Malo le folau, malo le onosai, malo le tauivi. Ia, e le tele niu, mea lenei itula e mea foi lou leo fai ma sui o lenei aiga, o le matou aiga ma si ou toalua, te le iloa po o fea o i ai, ia ma le ma fanau lea ia Samoa. E o le toe faamanuiaga ma alofaaga mo oe le Tama, Maualaivao Ioane, e faamanuia atu ai lou 85 tausaga o lou soifua. Malo le folau. Faafetai viiga i le Atua o lana tausiga ma lona agalelei ma lona alofa o oe le Tama. Ia manuia tele lou 85 tausaga. Ia alofagia le Atua, faaopoopo pea nisi aso se tele ma se tele ma nisi aso se tele tele. Ia toe atoa ai le isi ou 85 tausaga. Aafia la ia 170 tausaga. Ooh, too much. All the blessings comes to you. And may the Father continue with his blessings evermore. Ia, moomooga alofa mai lou nei leo atalii, tupu, misa, e le i lesitala i le fale Malietoa. Mai nei Niu Sila, manuia teleina lou aso soifua Maualaivao Ioane, faamanuia pea le Atua mo oe le Tama, aemaise o le lua mafutaga ma le tina pele ia Eleni ma le fanau ma outou, faamanuia le Atua. Ia viia le agalelei ma le alofa o le Atua ma ia tumau pea ia te ia le viiga e faavavau, e faavavau lava ona o Iesu lo tatou Faaola. Amene. Talofa lava, o a'u Pāli'i Su'a Lucia Bartley ma si a'u fanau mai Grantsville, Utah. Matou te faamanuia atu i lou aso soifua, Uncle Pastor Maualaivao Ioane. Soifua. Happy birthday, John. Gee, you reached 85 years of your life here on earth. Your blessing from God may continue with good health, happiness, and joy. Thank you for being part of your family. Enjoy, let's celebrate, and be happy. Happy birthday, John. Papa John, on behalf of Derek, my children, Regina and Romel, and my grandchildren, Brooklyn, Xavier, and Sahara, we all wish you a happy 85th birthday. Thank you for treating us As part of your wonderful family. We love you. Enjoy! Faatalofa atu ia te oe le tamā, lau susuga le faafeagaiga Ioane Viliamu, ia lau afioga foi Mauala e Vao Neru le Lua. Faafetai, malo lava le soifua, malo le folau, malo le lagi e mama. Faafetai i le Atua o lo o maualuga pea le soifua laulelei i lau afioga, ia aemaise foi o le faletua ma fanau, nai teine ma o latou taitoalua ma aiga. Faamanuia le Atua i le atoaga o lou 85 tausaga. Malo le folau, malo le soifua. Matou te aualofa atu, ia saga faamanuia le Atua i lou soifua laulelei, ia a o e feagai ai pea ma auaunaga i le Atua ma Lana talalelei. Matou te aualofa atu o Mose o Tala ma le fanau i Nofoalii Samoa nei. Ia manuia le faamoemoe o le 85 tausaga o lou soifua. Faafetai alofaaga, ia faamanuia le Atua. E lelei le Alii i taimi uma. Talofa. Malo le soifua manuia ma le lagi o ma i lau afioga ia po o lau susuga foi i le faafeagaiga Mauala ma le faletua. Ia malo le soifua manuia ma le lagi o ma. Ia faamanuia atu lou aso fanau. 85, tele na tausaga o ae le Alii mo oe. E faaopoopo nisi aso tele i lou soifua. Ia. God bless you. Ia. Le ausu atu le matou pese ma si au whanau. Faamanuia atu ai lou aso whanau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Johnny. Happy birthday to you. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Faamanuia le Atua. Hip hip. Hip hip. Hey, hip hip. Hey. Ia te atu faamanuiaga whanau nei. Hi Uncle, it's Zoe Loma here. Want to wish you all the best. Happy 85th birthday. Much love from me and my family. God bless, and we hope to see you again soon. Yeah, I love you. Say love you, Uncle. Love you, Auntie. Uncle. Love you, Uncle. Bye. Ua tatou alafai mai lenei aso fou ae o moomooga alofa ma faamanuiaga e avatu i le susuga o le faafeagaiga ia Mauala Ivao John Mauala Ivao ona o tausiga alofa ma le agalelei o le Atua ia te ia ua maua ai nei tausaga e tele o lona lava soifua, lona 85 nei o ona tausaga. Viia le Atua i mea uma, a ia agalelei le Atua ma faamanuia atu i lau susuga, ia po o le tama foi, ia ona o nei tausaga e tele ua foaina ia te ia. Faamalie atu ua leai se siva le fanau ua le lava mai, ae ua avatu au faamanuiaga, momoli atu mo oe le tama, ia po o lau susuga foi, po o oe foi Uncle John Mauala Ivao Mauala, ia ona o le alofa o le Atua ma foaina atu ai nei tausaga e tele, ua atoa ai lou 85 o tausaga. Alofaaga ia Peka, e Sarah, ia ma le fanau uma lava ona o Iesu. Amen. Talofa Mauala Ivan Ioane, faafetai i le Atua ua tatou aulia mai le faamanatuina o lou aso fanau, 85 tausaga o lou soifua. Faamalo i le aiga atoa mo le tausiga o lou soifua maloloina lelei, ua mamao ai ma'i ma tigatiga ia te oe. Ia faamalo foi i lou tausiga lelei o lou soifua maloloina. Ia oi fai lea masini mo i matou uma i au faataitaiga lelei. Soifua, Anusi. Good morning. Malo afua, taeao ua maua, taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua aulia mai lenei aso faaopoopo i lou soifua. Manuia tele lou aso fanau Maualaivao. Ia, o upu lava e masani ai, e tautala aso, e tele aso, e fotuai aso, e le lau aso, ae fai aso le Alii. A o le aso ma lona faamoemoe, o la le Tusi Paia o le faamoemoe lava ua taunuu o le laau o le soifua ola lea. Lea ua tatou talanoa i pue o manu, ae le o pue o mala i le alofa ma le agalelei o le Atua ua faaopoopo nisi aso se tele mo lou soifua. Alofa tele atu lau Afioga i le Sao, manuia tele lou aso fanau, manuia le atoa ai o le 85 nei o ou tausaga. Ului ma faaopoopo e le Atua nisi aso se tele, tatou te mafuta i lenei olaga le tumau. Faafualoa e le Atua lou soifua, foai le malosi i le tino, ae faasilisili i le agaga. Faafetai mo galuega matagofie i totonu o le tatou aiga, aemaise lava lou galue tautua ai mo le galuega a le Atua. Alofa tele atu mo outou uma, alofa faasilisili lava mo oe Dad. Manuia tele lou aso fanau, alofa atu mo Mom. Faafetai mo lau tausiga puipuiga. Ia, ua mafua ai lenei aso, maua pea e oe le tama le soifua manuia. Ia alofa tele atu matou i nei Samoa. Faafetai mo mea uma lava, faafetai mo lau tausiga mo i matou le fanau, matou te alolofa tele mo oe. Manuia tele lou aso fanau lau afioga i le Sao. Lau afioga Maualaivao, alofa atu. Manuia lau aso fanau. Happy birthday, Dad. Love you heaps. Happy birthday, Grandpa. Love you. Lua faamanuia mo le aso fanau. Hip hip. Hey! Hip hip. Hey! Tasi mo mom. Hip hip. Hey! Happy birthday. Happy birthday. Hey, Gramps. Happy 85th birthday. Hope you have an amazing time there with all the family, friends, and loved ones. We're sorry we can't be there to celebrate with you, but we pray and wish for many more returns on your life. We appreciate and love you, and we really hope you have an amazing day. Faafetai le alofa o le Atua i nei tausaga e tele ua fua'i mo oe le tama. O oe se tama alofa ma loto finau, e sili ai lou ola tautua mo le Atua ma lana galuega ma lou aiga aemaise matou le fanau. Ia alofa le Atua e fua'i le malosi o lou tino. Faaopoopo nisi aso e tele a tatou le mafuta ai i luga o lenei fogaeleele le tumau. Matou te alofa tele mo oe le tama. Manuia tele lou aso soifua. We love you, Grandpa and Nana. Thank you for loving us all. Bye.